Today is one of the most important days in the history of our country. Noson hanesyddol a noson o densiwn anhygoel I etholwyr Cymru. Roedd y bleidlais mor agos drwy'r nos, fel nad oedd modd darogan y canlyniad tan y cyhoeddiad olaf 1. Pleidleisiodd union hanner o siroedd Cymru o blaid a hanner yn erbyn. Roedd 559 o filoedd 419 o bobl o blaid cynulliad a 552 o filoedd 698 yn erbyn. Mwyafrif o 6,721 o blaid. Sef 50.3% o blaid a 49.7 yn erbyn. Mwyafrif ie o 0.6%. Ac union hanner cant y cant o etholwyr Cymru bleidleisiodd yn y refferendwm. Yr ymgyrch na oedd yn dathlu ddechrau'r noson, wrth i'r 4 sir gyntaf bleidleisio yn erbyn cael cynulliad. Cafwyd canlyniad annisgwyl yn Ynys Môn, gyda'i mwyafrif ie o ddim ond 1.8%. Ond roedd y newyddion gwell i'r ymgyrch ie yng Gwynedd, i'r tensiwn brofi'n ormod ar adegau. Wedi gwirioni. Mae'r penderfyniad, mi oedd hi'n agos, mi oedd hi'n ôl ac ymlaen trwy gyda nos, ond mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. Be sy'n bwysig wan ydy dyfodol. Dyfodol Cymru, dyfodol pobl Cymru, neu penderfyniadau dros nhw eu hunan. Wrth i'r cyfri fynd yn ei flaen, arhosodd y bleidlais o fewn trwch blewyn, ac yn y de o'r llewyn y cafwyd y mwyafrif ie mwyaf, 33.1% yng Nghastell Nedd Port Talbot. Mae'n moyn newid, a mae'n moyn newid am y gorau, a mae'n rhoi difodol yn nhw nawr. Chi'n gwybod os o blynydde, dim byd wedi dod yn bellach na'r M4, cored ar M4 fe ni'n gwybod e. A i ni'n gobeithio nawr bod pethach mynd I ddod yn bellach nag i'r dydd. A mewn i'r trefyddyn, a hefyd mewn i'r pentrefi. Ond siom i'r aelod seneddol llafur Llew Smith, fi mor wrthwynebus I ddatganoli, wrth I Blaenau Gwent hefyd bleidleisio o blaid. Fi'n hwb fawr i'r ymgyrch ie. I think while in terms of numbers they won it by just a few thousands, in terms of who won the moral argument, there's no doubt. You know it and I don't know it. It was a tremendous victory for those people who were arguing against a Welsh Assembly. Yn wahanol I bobl Abertawe, fe wrthododd pobl y brifddinas y cynulliad o 11.3%. Dwi'n meddwl bod nhw wedi synnu, wrth gwrs, achos byddai'r ymateb instinctif falle yn dweud byddai fe o fydd I Caerdydd. Os nag yw'r neges yna wedi dod drosodd, yn amlwg oedd rhaid fod yn sensitif ynglyn â'r camdealltwriaeth rhwng y gogledd a'r de, a falle ond ddim digon o chwarae ar y ffaith bod yn mynd I cael ei lleoli yma yng Nghaerdydd. Mor agos oedd hi, y bleidlais na fi ar y blaen drwy'r nos, ac wrth i'r noson dynnu tua'i therfyn, fe ddechreuodd yr ymgyrch ie anobeithio, a'r gwrthwynebwyr yn ymddangos yn anarchfygol. Ond gyda rhagor o gymoedd y de o blaid, fe ddechreuodd y bwlch gau. Ar noson dyngedfennol hon yn cyrraedd ei phenllanw, fe drodd llygad y genedl at Gyfyrddin, y sir olaf I ddatgan ei phleidlais. Wrth i'r swyddog gyhoeddi'r ffigurau, fe drodd anobaith yn orfoledd, a hyder yn anghydinedd. Pleidlais ie enfawr Sir Gar yn sicrhau buddugoliaeth funud-ola I gefnogwyr datganoli, ac yn agor pennod newydd yn hanes Cymru.